Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuihni October ni 15, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu ralhrang in Tonzang khuapi bom an thlakmi ah inn thum a siat. Vanha khua tlawng in bom an thlakmi hi nasa tukin kan dokal a si, tiah CDF Hakha in an sim. Ṭawai peng ah ralthuam pe ding ih feh ralhrang pawl an rak kap ih minung panga an thi. Ṭangrual pawl in Nazi kan kem an la fel ngah zo. Phakan peng Malan khua kiang do awknak ah ralhrang minung 30 an thi. Bamaw do awknak khalah Major pakhat in hriamhma a ngah. Russia in USA ralrinnak a pe timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Ralhrang in Tonzang khuapi bom an thlakmi ah inn thum a siat. Chin ramkulh saklam Tonzang khuapi ah mizan October ni 14 sun hnu nazi 2 le minit 16 hrawngah ralkap kawngsil in jet fighter hmangin bom veihnih an thlak ih inn thum a siat, tiah a hmun ih um pawl in an sim. Ralhrang pawl ih bom thlakmi pakhat sawn cu Tonzang khuapi meipal zung kiangah a tla ih a dang pakhat sawn cu khuavung vengah a tla. Ralhrang pawl bom thlak ruangih inn siat pawl cu minung um lo laifang a si ih zohman tuahmawhmi an um lo, tiah khuami pakhat cun a sim. Hiti vekin ralkap kawngsil in mipi umnak hmuibat in bom an thlak hrim ruangah meipal zung kiang ih umtu pawl le khuavung veng ih umtu pawl cu veng dang ih um an sungkhat pawl hnenah an tlan ti khalin khuami pawl in an sim. Tonzang khuapi cu Chinland Council ṭangrual mipi ralkap pawl in 2024 May thla ih an lakmi a si ih Chinland Council sungtel CDF Tonzang in an control mi a si. Vanha khua tlawng in bom an thlakmi hi nasa tukin kan dokal a si, tiah CDF Hakha in an sim. Chin ramkulh Hakha peng Vanha khua Suakthuan tlawng inn cu ralkap kawngsil pawl in raldonak vanzam hmangin bom an thlakmi hi leitlun milai zawnruah upadi le milai nuhrin covo, ralthuam upadi pawl langhngan rori in pahbalnak a si hleiah raldan pahbalnak khal a si ruangah nasa tukin kan dokal a si, tiah CDF Hakha in thu an suah. Ralkap kawngsil pawl in October ni 13 tlawngta nauhak pawl ca an zir lai zinglam nazi 10 hrawngah Vanha khua ih Suakthuan tlawng inn cu rapthlak tukin vanzam thawn bom an thlak hrim ruangah kum 8 mi mipa nauhak pakhat le kum 12 mi nunau nauhak pakhat an thi ih minung 21 hliam an tuar. Hriamtuar lakih mi pahnih cu ngaihtuah um zet an si ih tu vekin vanzam bom thlak ruangih nunnak liamtu pawl le hliamtuartu pawl cu kan lo tuarpi in poi kan ti zet a si. Vanha khua hi CDF Hakha ih kem umnak khal a si lo ih nauhak pawl tlawngkainak tlawng inn bat hrim rori in ralkap kawngsil in bom thlak hrim an si. Ralkap kawngsil pawl hin an tuah tummi hrilawknak an tuah hlanah mipi pawl hmuibat hrim in Chin ramkulh sungah nitin bom an thlak reromi hi hrilawknak lem a si zia langtertu a si. Curuangah Chin mipi pawl khal ralkap kawngsil hrilawknak ah zohman tel lo dingah le a teltu pawl cu a na thei bikin hremnak pek an si ding. Ralkap kawngsil pawl in tu vekin mipi menmen, mipi umnak inn pawl, tlawng inn pawl, sizung sikhan le biaknak lam inn pawl kilhim lam ih hnekin bom an thlak hrim reromi hi an bansan hngal a ṭul ih a tawlreltu pawl, thu petu pawl le a tak ih a rak tuahtu pawl khal mawhphurhnak la in hremnak pek an si theinak ding hrangah leitlun pawlkom pawl le ramsung pawlkom pawl in nasa ten hmalaknak nei ding khalin CDF Hakha cun a forh. Kannih CDF Hakha cun ralkap kawngsil pawl in rampi thuneihnak an lonmi mipi kut sungah an hlan ih uktu sualral pawl an cem tiang mipi lamah ṭangin ral kan do vivo ding a si, tiah an thusuahmi sungah an tarlang. Ṭawai peng ah ralthuam pe ding ih feh ralhrang pawl an rak kap ih minung panga an thi. Ṭanintai ramṭhen Ṭawai peng Amata 302 Pukpi Battalion ihsin ralthuam pe ding ih feh ralhrang pawl cu mipi ralkap pawl in lamzin ah an rak kap ih minung panga an thi, tiah Luraka Kulam ṭuanvo neitu in a sim. October ni 13 zinglam nazi 10 hrawngah khan Ṭawai peng Mawngmesawng khua ih Amata 302 Pukpi Battalion ihsin ralthuam pe dingin ralhrang 100 lai an poksuak ih mipi ralkap ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap. Kap hnih kah awknak sungah ralhrang lam ihsin minung panga an thi ih Luraka Kulam paralṭha pawl cu thi le hliamtuar um lo ten dung an sip thei thluh sal. Mipi pawl dinhmun in ramsung hmun tinkim ah nasa sawn in operation fehpi rero laifang a si ruangah fimkhur tein kan um a ṭul. Cun Ṭanintai ramṭhen sung vanzam bom thlaknak ziangtik lai caan khalah um thei ringring a si ruangah vanzam ralrin peknak pawl ṭha tein kan thlun a ṭul. Mipi ṭaang sung ra lut duhtu ralhrang pawl khal a rang thei bikin in rak pan zangzang uh, tiah Duraka Kulam cun forhfialnak thu an suah. AA ṭangrual pawl in Nazikan kem an la fel ngah zo. Makui ramṭhen Minbu pengkulh Ngaphe peng An Paran lamzin tlun ih um ralkap kawngsil Nazikan vanral khamnak kempi cu AA ṭangrual pawl in an la fel ngah zo, tiah thuthang hram pawl in an sim. Nazikan vanral khamnak kempi cu AA ṭangrual pawl in tuikum February thla ihsin beipi an rak thlak thok ih October ni 14 ni ah pumhlum in an la ngah thei. Zanlam ah pumhlum in an la ngah thei. Ralhrang pawl cu tlanghnuai ah an tlan thluh ih raldo ra bawmtu pawl thawn an kap aw rero lai. An mi kaih ngahzat le ralthuam an lon ngahzat cu a cekcin ka thei hrih lo, tiah thuthang hram cun a sim. Nazikan kem kiang ih Faitra kem cu October ni 9 ah khan AA ṭangrual pawl in an la ngah zo ih cumi an lak ngah hnu a ni nganak ah an kempi tiang an lak fel ngahmi a si. Ralkap kawngsil pawl cun an kempi duai lo dingin kan dung October ni 11 le ni 12 ah khan vanzam ihsin ralthuam pawl an thlaksak nain a tam sawn cu AA pawl kut ah a thleng. Doawknak caan sungah ralkap kawngsil in vanzam an hmang tam. Nazikan kem hi Makui ramṭhen siseh, Rakhai lam hrang khalah a thupi tukmi a si. Ralkap kawngsil pawl cun an khuapi luh thei an tum rero lai thotho, tiah PDF palai in a sim. AA ṭangrual pawl in an laksak ngahmi Nazikan kem cu vanral khamnak hrangah a thupi tuk lawng si loin rallam khalah a thupi tukmi kempi cang a si. AA ṭangrual pawl in an do thok lai ahcun Division 99 pawl an um. Ralkilnak kem pawl AA ṭangrual pawl in pakhat hnu pakhat an la ih ralbawipi cang pawl telin mithi, hriamhma ngah, tlansuak le AA ṭangrual pawl rak pantu tam tuk an um. Kan dung May thla sung ih doawknak ah khan Division 99 hotu ralbawipi cang Colonel Ṭin Mawng Caw an kai. Cutiin Division 99 pawl an sun tuk ruangah August thla le September thla ah khan Shan ramkulh thlanglam ihsin Operation Command Sakakha 17 hnuai ih battalion pawl an hon thleng. September thla le October thla thok ih doawknak pawl khalah ralhrang lam an tuarnak ih Sakakha 17 ralbawi pawl cu October ni 9 ihsin an tlan hlo thluh zo. October ni 10 ihsin AA ṭangrual pawl in an kem sung tiang an luhcilh thei ih October ni 14 ah an la fel ngah thei. Phakan peng Malan khuakiang doawknak ah ralhrang minung 30 an thi. Bamaw doawknak khalah Major pakhat in hriamhma a ngah. Kachin ramkulh Phakan peng Malan khuakiang ah doawknak a nasa tuk ih ralhrang lam minung 30 lenglo an thi, tiah KIA palai in a sim. Kan dung October ni 6 zinglam ihsin October ni 11 tiang Phakan peng Malan khuakiang ah doawknak pe rero lai ih ralhrang lam an thih tam thu, ralhrang pawl an thih tam tuk ruangah vanzam thawn cawl loin bom an thlak. Doawknak sungah ralhrang minung 30 lenglo an thi ih Deputy Battalion Commander pakhat in hriamhma a ngah. Phakan khuapi Phakan nisuahnak lam Malan khuakiang kap ah ralhrang pawl in Lungkhin Zianchiat lam ihsin ralhmai an rak nor ruangah kap aw ringring an si. Ralhrang lam minung 30 lenglo an thi. Deputy Battalion Commander pakhat in hriamhma a ngah, tiah KIA palai in a sim. Cuih tlunah Phakan doawknak khalah ralhrang pakhat an kai ih cuih an kai ngahmi cu sniper kap thiam si in a hmin ah Aung Lin U a si. Anih hi Battalion 384 ihsin ra a si. Phakan le a kiangkap pawl ah thla li lenglo sung kah awknak a suak ih ralhrang le P2C cawhrawi in minung a zatel an thi. Cumi ruangah ralhrang pawl in mipi parah an ṭuan ciamco sal ih ralthuampi, drone, meithal pawl thawn an kahnak ruangah mipi menmen 90 zikte thi in minung 270 zikte in hriamhma an tuar thu thei a si. Cuvek thotho in October ni 13 Bamaw khuapi doawknak khalah ralhrang lam ihsin Major pakhat in besia tukin hriam a tuar ih a thi men thei. A dinhmun a ṭha lo tuk, tiah KIA ralhmai nor thuthang hram pawl in an sim. Russia in USA ralrinnak a pe. Russia cun US President Donald Trump in Ukraine hnenah Tomahawk missile pawl a pe ding tiih a thutluknak cu a tuah taktak asile rapthlak za a thleng ding, tiah ralrinnak a pe. Russia President hlun le Russia Security Council ih ṭuanvo neitu Dmitry Medvedev cun USA in Tomahawk missile pawl cu Ukraine hnenah pe a si le mikip hrangah a rapthlak zetmi a thleng ding. A hleice in Trump hrangah thil ṭha lo zet a thleng ding a ti. Russia President Putin ih rualpi ṭha zet Medvedev cun Trump cu social media ah soisel le hnihsuahsainak a tuah ṭheu. Trump in Russia in Ukraine a dohnak a colhsan duh lo a si le Ukraine hnenah Tomahawk missile pawl cu a rak pe ding tiah a ti hnu Medvedev in tu vek ih a lehmi a si. Himi missile pawl cu peng 2500 tiang a thleng thei ih Ukraine ihsin Russia khualipi Moscow khuapi tiang a thleng thei. Telegram ih a nganmi ahcun Medvedev cun Tomahawk missile pawl hi an kap suak a si le a zam lai ah nuclear zim a phur maw, missile zim menmen a phur ti hi zohman in an thleidang thei lo, tiah Medvedev cun a ngan. Ukraine in Tomahawk missile pawl a kap suak a si le Russia in ziangtin a sawn let ding ti khal a sut. Kyiv acozah hin advanced Tomahawk missile pawl kahsuah theinak an nei lo tiah a rel ih Donald Trump ih kaihhruaimi USA lawng in an bawm thei tiah a sim. Trump in a hlan khalah Russia kiangah nuclear tisung lut lawng pawl kuat dingin a rak hro dah zo ih a kuat taktak lo. Tuiṭum khal cuvek a si ding ka beisei. Asinain Tomahawk missile pawl cu Ukraine hnenah an kuat taktak ih an kap suak taktak a si ahcun a ra suahmi cu mi hmuahhmuah hrangah a sia zet ding. A hleice in Trump hrangah a sia zet ding a si, tiah Medvedev cun a sim. Russia President Putin khal in Ukraine hnenah Tomahawk missile pawl an pe a si le ralbuainak a sosang vivo ding ih ṭhathnemnak zianghman a nei lo ding. USA le Russia pehtlaih awknak lawng a siatsuah ding, tiah ralrinnak a rak pe zo. Trump cun Tomahawk missile pawl ih ṭhatzia a rel uar nasa ih Russia in an tlun ih zam ding cu an duh lo ding, tiah ralrinnak a pek. Tunaite ah Ukraine President Zelensky cun Trump thawn Tomahawk missile pawl telin hmunhla kahnak ralthuam pawl USA in an bawm theinak ding thuhla rel tlang dingin an tum thu media a sim thei. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.